Hai hai lam so khazan mare kitchen songrok no hai hai nong ni bag latest update video tui phai khatin ni ok tum belai keno chin tipra sarok ni Bwkhwk khamtai muktui kalani ni koktuma tam ni chin tipra sarok ni thinang ba tam ung sinai chungte bobo hai ke yok sinai chung je jaga pan thang sini aro na chin bagi hingke busu tam ka khoroksa Bwkhwk juk je actress Bwkhwk Merry Debbarma tini accident ngei thangka accident ngei thangmani yaglo bo tabuk GB hospital admit khlaijak bini yakom kongsa bai thangka amahai koktuma khanaka ngeti bini jelogi tongnai bawo sakkisa dukhu manka ge borok phaimani tamni bagai accident ka saubong no accident khlaika norok of video processing paithak jora nai tongdi hingke saiman nai ge phai tini video chenglai sinai ge Bwkhwk juk actress Merry Debbarma bo tini hejamarao kailai pando phaimani makeup khainani bagai eke makeup khai paya kanai kailai barani je phruo kiphlui tongo amahai jorao no kaisa salbagano thangai sogika a salbagano borok thangai sogi mani agartala thanai ni thangmani a jara kaisa automal khungphainai thutai rimabai tini sini Bwkhwk Merry Debbarma bo tini accident ngi thangka scooty ni klai thangka bini Bwkhwk helmet tongise ngake bini Bwkhwk phatikamo tamokhe bini mwchwng rok beba kukuk kakak ngi thangbai ka kagai thangbai ka teise bini yakum kongsa yang yagrani hingka kai belai khena serious te bini yakum rok belai khena silai rok nangkha masupka tabo bini yakum tamungnai himda maya abo beba kaitor se saimano ga awani bagai chini oje Bwkhwk je chini Tiprajwk Merry Debbarma ni bagai norok perar khaidi surilaidi te mansak bono chubana ni bagai chaitok lai Debbarma ni account number ok rujak tongnai nang khakawa nge tomungna angman kangka collect man kangka ang description re nan bagai saitok nai nge belakena serious sangjak belakena sak dokuman ka nge kokung kha bono sabo accident khlaika abo saimayako tamningke bo tini sawo je akok tumao je daily koktun and entertainment YouTube channel rujak mani jeta koktuma ni jeta news channel hingi tamka a jagao bosrai kok saka je news reporter sungei bo a je accident khlai kalangkha a je borok no bo sinimalia bo sak serious ngi thangmani bagai bo lengi thangmani bagai bo sawo bono accident khlaika mukphlik kaisa ahai ngi joto borona accident ngi thanga hangakai imang ahai ngi thango aprote sislap maya botini bo abahai nangka bono chini borok dofani borok pherka na wani dofani borok pherka bo abo sirikliya tamokhe bo bono accident khlainai sabongkha tabuk abo rutugui tongo tamokhe a parani borok je a otuni number ok sinar kha hini sawo tei paithogo hingkai romnani ti case na hini sini Bwkhwk juk je actress Merry Debbarma sawa norok oje bo samani khana mwchwngui tongkhe naina mwchwngui tongkhe ang description o original video ni link rwnai hingka asukno norok suri jadi norok bini bagai player khlai jadi je actress Bwkhwk juk je Merry Debbarma ni bagai bo dakti hamnani ingthun tamni ge koktomani bisikli saimankha je talnai tal thampono nangai mano bo GB hospital ni kipil phainani hingka asukno binukno kaham tonthun bini saklama kaham tonthun kaitor bono hamari khlai haina haina next video malai panai jotana hambai bye.